Muy buenas tardes, mi nombre es Adelis Lely, soy estudiante de enfermería y en esta oportunidad pues realizaré una demostración práctica del procedimiento de la auscultación torácica con la ayuda de un paciente y esto será simulado. La auscultación pues torácica es una técnica clínica que permite escuchar sonidos respiratorios mediante el uso del estetoscopio con la finalidad de valorar pues el estado de los pulmones y detectar posibles alteraciones. Muy buenas noches, señorita. ¿Cuál es su nombre? Anaí, Eh, ¿Cómo te encuentras? bien, Me alegra. Bueno, mi nombre es Adelis, soy estudiante de enfermería. El día de hoy voy a realizar una auscultación del tórax. En este procedimiento consiste en escuchar cómo está funcionando sus pulmones mediante el uso del estetoscopio y esto pues no va a causar dolor. Voy a colocar el estetoscopio en diferentes partes de su pecho, costados y espalda. Durante el procedimiento yo le diré que respire profundo por la boca. Si siente mareos, cansancio o alguna molestia, me avisas de inmediato. Voy a empezar realizando la parte delante del tórax. Por favor, respire profundo, inhale y exhale. Una vez más, inhale, exhale. Ya. Otra vez más. Una vez más, por favor. Una vez más, inhale, exhale. Una vez más. Ya. Muy bien, señorita, lo ha hecho excelente. Ya. Ahora le voy a realizar el costado del tórax. Para eso va a levantar su brazo. ¿Sí? Ya. Respire profundo, inhale y exhale. Muy bien. Otra vez más, por favor. Una vez más, por favor. Excelente. Puedes bajar los brazos. Muy bien. Ahora le voy a realizar la auscultación de la espalda. Para esto, oye, tus manos en la rodilla. Las dos. Ya. De la rodilla. Ya. Ahora va a respirar profundo por la boca. Inhale y exhale. Ya. Inhale, exhale. Una más, por favor. Inhale, exhale. Una vez más, por favor. Inhale, exhale. Una vez más. Otra vez más, por favor. Excelente. Igual. Una vez más, exhale. Inhale, exhale. Una vez más. Ya, muy bien. Una vez más, por favor. Otra vez más, por favor. Excelente. Muy bien. Ya. Perfecto. Muchas gracias por su colaboración. La auscultación torácica permite que esto permite valorar los sonidos respiratorios y detectar alteraciones en pulmones de forma oportuna. Bueno, esto sería todo.
Para culminar el video, la auscultación torácica es muy fundamental en la valoración clínica, ya que nos permite identificar sonidos normales y anormales. En los sonidos normales encontramos el murmullo vesicular, que esto nos indica una ventilación, es una indicada ventilación pulmonar. Y en los sonidos anormales encontramos las sibilancias, la obstrucción bronquial, crepitantes, y ya que esto pues encontramos frecuentemente en la neumonía, en la edema pulmonar, broncus, que son producidos por las secreciones en las vías respiratorias. Es importante realizar la auscultación siguiendo el orden sistemático anterior, región anterior, lateral y posterior, comprobando siempre ambos lados del tórax, ambos lados. Eso sería todo. Muchas gracias.